Ama ad xedmeɣ akkagi. Est-ce que teẓram d acu-t wagi? Est-ce que teẓram d acu-t wagi? Akked wagi. Est-ce que teẓram wigi, d wagi, d wagi, akked wa? Kul yiwen amek i s-ixdem uxellaq afus-is. Surtout la main gauche. Txeẓreḍ wa ar wa, wa ar wa, wa ar wa. Hein? Le médium, neɣ les signes de la main. Dagi, ma tesɛiḍ akka ijerriḍ-agi, a gma Ḥnini, a gma Ḥnini, ma tesɛiḍ ijerriḍ-agi, tesɛiḍ zzher. D azihran. Ḥader anda tedduḍ di teflukt. Kečč lebḥer, ḥemmlen-ten waman wigi. Wigi akk kra n wid ara tafeḍ akkagi, ḥemmlen-ten waman, qqaren-asen izihranen. Wigi yečč-iten lebḥer, wigi yečč-iten lebḥer. Nekkini jamais ad dduɣ ɣer lbabur. Axxam iqewqawen. Parce que ẓriɣ, kul ad dduɣ ɣer lebḥer, ma weḥd-i i sɛiɣ afus-agi, ad nettqeṣṣir kan. Mais yezmer lḥal, ça existe, hein. Awa d asefru n asmi chanteur-agi. Kan wa d asefru n isem-is ufennan-agi. Sefrut-aɣ-d isem-is chanteur-agi. Kan sefrut-aɣ-d isem-is ufennan-agi. Awa d-isefrun. Ahay, tabuqart Tizi Raced. Tabuqart Timezgida Tizi Raced. Ḥedd aḥnu fell-awen. D asdegdeg, d abellaq. Remḍan Meccac. Ḥedd aḥnu fell-ak a Remḍan. D aḥbib, d aḥbib, ḥemmleɣ-t aṭas. Ad slimeɣ ɣef les sukan. Hey, hey. Aya ddin Rebbi. Tabuqart. Tabuqart. As-nniɣ a Remḍan Meccac, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Remḍan, ḥudd aḥunu fell-ak, wagi d Remḍan Meccac. Ad ẓrem belli Tabuqart, Tizi Raced, Timezgida, fkan-d vraiment irgazen, ifennanen, ay ckiten, sincèrement, d ayen yessefraḥen. Ad teslimeɣ akk ɣef les grands chanteurs-nneɣ akk, am Remḍan Meccac i ḥemmleɣ aṭas. Ad teslimeɣ akk ɣef ṣṣḥab Tbuqart. Ad teslimeɣ ɣef Tmezgida, ad teslimeɣ akk, aya ddin Rebbi Muḥemmed, ma ad ttmektayeɣ. Timeɣriwin, surtout, surtout Tizi Raced, ama di Tqaɛet, ama di Wushel, ama di centre Tizi Raced. C'est vraiment un plaisir. Aṭas ifennanen i iruḥen ɣennan dinna, Ɛli Ferḥati iɣenna din, winna Fahem Muḥend Saɛid iruḥ-d, iɣenna, cfiɣ mliḥ fell-as. Aṭas tcennayin nniḍen i iɣennan di Tizi Raced. Azul a Tufiq, azul fell-ak. Azekka ad k-in-ssiwleɣ a Tufiq. Wala azekka ad k-in-ssiwleɣ, dayen, zgellibeɣ ad k-in-ssiwleɣ, ttu. Ad nuɣal ar yiwen ufennan nniḍen, wagi d mmi-s ɛemmi, wagi d takit, yettqeṣṣir mliḥ, mliḥ. Wagi d Mexluf-nneɣ, Mexluf achanteur. Kif kif Tizi Raced i yezdeɣ, d Qahra. Muḥend, Tizi Raced, wagi s-ikkaten piano-yinna. Mmi-s n weltma-s Mexluf, Tizi Raced i yezdeɣ. Ajerbaḍ-aɣ-tt deg imaḍa, yufiɣ-tt ibeddel wul-is. Ya lmumnin, Allah lḥedd, Rebbi waḥed. Yexdmet lxir i lwaldin, ya lmumnin. Ya lmumnin, Allah lḥedd, Rebbi waḥed. Yexdmet lxir i lwaldin, a lmumnin. I lwaldin iweṣṣa Rebbi fell-as. Wagi d Mexluf-nneɣ, mmi-s ɛemmi. Mexluf Aberkan. Voilà, yemma. Yenna-k ɛṣit-iyi nekkini tixret-as. D lxir neɣ d ccer ma txedmeḍ-as. Ad kkren warraw-ik ad ak-ṭṭfen. Ya lmumnin, Allah lḥedd, Rebbi waḥed. Yexdmet lxir i lwaldin, ya lmumnin. Ya lmumnin, Allah lḥedd, Rebbi waḥed. Yexdmet lxir i lwaldin, a lmumnin. Azul a Muḥemmed, azul, ya azul, a wid yeqqaren azul. Ass-a, azekka, taqbaylit tella la. I lwaldin iweṣṣa Rebbi fell-asen, yenna-k ɛṣit-iyi nekkini tixret-asen. I lwaldin iweṣṣa Rebbi fell-asen, yenna-k ɛṣit-iyi nekkini tixret-asen. D lxir neɣ d ccer ma txedmeḍ-asen. Ad kkren warraw-ik ad ak-t-xedmen. D lxir neɣ d ccer ma txedmeḍ-asen. Ad kkren warraw-ik ad ak-t-xedmen. Ya lmumnin, Allah lḥedd, Rebbi waḥed. Yexdmet lxir i lwaldin, ya lmumnin. Ya lmumnin, Allah lḥedd, Rebbi waḥed. Yexdmet lxir i lwaldin, a lmumnin. D azeddeg, d azeddegdeg. Tizi Raced, Tizi Raced, fkan-d irgazen, fkan-d imjuhad, fkan-d ifennanen, fkan-d Smaɛil Yefṣaḥ, fkan-d, ulac ayen ur d-tekkar Tizi Raced. Ruḥ a Budyaf kan iɛumm-ak. Ruḥ a Yefṣaḥ iɛumm-ak. Ruḥ a Dekkali iɛumm-ak. Ruḥ a Dekkali, Dekkali. Ih. Ruḥ, ruḥ ar Tbuqart, Tabuqart diɣ quand même. Fkan-d aṭas. Le premier écrivain en Kabylie, c'est un Djennadi. Il est de Timezgida. Le premier écrivain en français, c'est un Djennadi. Le premier i d-issufɣen akk taktabt di tmurt taqbaylit, d Djennadi Ɛli. Aṭas ur neẓri ara ccɣel-agi. On est mal vu, tmurt taqbaylit. Djennadi Ɛli d yiwen i yeẓran Timezgida, c'était le premier akk di la Kabylie i d-iketben taktabt di tmurt taqbaylit, akked Mirakab, Larebɛa n At Yiraten. Kif kif, Larebɛa Tizi Raced. Qa tettum da imjuhad. Ama Larebɛa, ama Tizi Raced. Xami qewqaw. Tanemmirt, mon frère. Wagi d mmi-s ɛemmi. Mexluf Aberkan, c'est mon cousin, c'est mon frère, que j'adore beaucoup, ḥemmleɣ-t aṭas. Tanemmirt-nwen akk, aql-aɣ ad nesɛedda-d un bon moment ensemble. Ad s-iniɣ Remḍan Meccac, tanemmirt-ik. Bɣiɣ ad ten-id-ɛerḍeɣ akka yiwwas en live, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, mais ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad ten-id-ɛerḍeɣ. Tanemmirt-nwen akk-lli, tanemmirt d tanemmirt, neɣ amek ad d-iniɣ, azul d aḥmayan fell-awen akk-lli. Yettaɛer, ttaɛer leḥwayeǧ di teswiɛt-agi. Nebɣa, c'est-à-dire, ilha ad nbeddel akka ciṭuḥ, ad nbeddel akk ciṭuḥ, xaṭer tura adabu d acu i yebɣa? Adabu amesbaṭli yebɣa ad ɣ-ineɣ, ad ɣ-ineɣ. Ad ɣ-ineɣ amek? Akka ayen i yexdem, ama d timerɣiwt, ama d ayen yenɣa, ama d ayen ilaq ad nessusem. Ad nessusem, ad neḥzen, ad nettru, ur nettru ara. Nettru ass-nni mi nɣan, nettru ass-nni mi mmuten, nettru ass-nni mi sserɣen tamurt taqbaylit, nettru ass-agi, ɣas akkenni s imeṭṭawen, mazal ad nɣenni, mazal ad nɛic, mazal ad nrespiri. Surtout, surtout, wigi arraw n leḥram-agi, ma k-walin tezhiḍ, tferḥeḍ, xas akken wacu k-yuɣen, la wacu k-xedmen, ilaq ad ẓren belli am yitran, aleqqeḍ 100 ad d-mɣin 1000. Ḥseb-iyi-d keččini tura, inẓaden ɣef uɣyul. A melmi ara tekfuḍ? Kkes ɣef yiman-ik. Mi tekkseḍ wa mazal wa, mi tekkseḍ wa mazal wa, mi tekkseḍ wa mazal wa, mi tekkseḍ wa, anẓaden toujours ɣef uɣyul llan. Afeg neɣ qqim. Tanemmirt-nwen. Ḥedd aḥanu fell-awen.